Horas madihamu amanami, dohot inanami, nasoni hanggi pinaribot na hinahulongan di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Pasupaya tamu di program sulu-sulu do hatam. Imana penatupan di lembaga penginjilan GLFI, manang sodang bertanah oli tu Indonesia. Apa di tahun talmanalu gitu petariason hatani di batatu hamu. Alani jumul mahita martangiang. Mulai hata madihu alai di batanami di bata jahuba. Sila di bagasan pasonal yamang bodo pihami begi hatami. Huboto jalat tunghu hapersehami. Iya hatami hati kosan, hati goran jalaguk huasom doi. Sudi hami na perserehot nama jalo hatami taruli rusi pasupasum. Atau ngaliamang hatahom mahatami. Pakulingi mahami. Asa hubege hupeop jala hula ho kami hatami. Ai ido sulu-sulu dingolu nami. Di bagasan Kristus Yesus martangi yang hami tuho. Amin. Daman dainang ya hatane debata sebagai otor bisa tikion imana nienet sen Efesus 4 ayat 30. Sono maridok disi. Jala unang ma arsahi hamu to diperbadiani debata. Nang disahapot tu hamu tu ari haluauni. Songoni masahatna. Ya tema di hita di baca tikion ima unang arsahihamu tod di perbadia. Unang arsahihamu tod di perbadia. Hata unang arsahihamu ima hata ora-ora manang sosok-sosok. Jala hatan itu hataon oma na sinurat dohot tinongoson ni Paulus tu halak Efesus. Tapo to tegas yang go ruas ni tuhatan na di Efesus nung ngabe persya na sida tu Jesusi. Ala nung ngarjalo na sida Jesusi gabe Tuhan jala si palua di nasida. Nung ngabe na sida disahapon to di perbadia. Itu kena sida persia tu Jesusi laos di hati haido di jalo haluaon siat Tuhani. Ala damang dainang disosohon Tuhani na sida marhite surat na tanongoson si Pauluson ima asa unang mangarsahi na sida ditod di probadiani debata. Nang penaw nga dong to di perbadia di jol mana persea alai. Nang hita pe jol mana persea maludung taboto hati kosan manang hati goran hatani debata. Hape toktong taalo hati kosan manang hati gorani laos disido marsak to di perbadia nang mian di bahasa kita. Alanido asa tekas mata boto unang be mangarsahi hita ditod di perbadiai. Balik sanian ikom ma marlas ni roha toddi. Molo tajahatan itu hatta nung ngataboto hati kosan manang hati gorani laos girgir mahita mangulahossa. Unang marungutungut alai maras ni roha ma. Unang say taulah be akanajat. Alai hati kosanima. Toktong tapuspus. Toktong taulahon. Toktong tahagioton. Ay akas songonido. Mabain lomo ni rohani toddi probadia. Atong
lamutang ma atong hapersiauta jala. Lamutahawas summa makarikoton mabigi dohot mangulahon hatigoran ni hatani debata. Asa las rohani to di berbadia jala unang be ta arsahi ibana. Martangyang mahita. Mauliate madiho aliamang siala nang hubagi hami hatami. Hami hape nang persia tu Yesus Kristus nung ngatar sahap to di berbadia. Ditik persia jalan nahu jalo hami Yesus siga be Tuhan jali si palua di hami. Jala hami pe nung ngabe mandapat haluaon. Ima hami nang persia dohot naman jalo Yesus si gabe Tuhan jali si palua di hami. Atong alemang toktong pargugoy mahami asa marhiti gugumi tama hami mabayan las rohani to di berbadia unang be mangarsahi. Mauliate madiho aliamang diho mapujian hasangapon ro di saliling nililing na di bagasan Kristus Yesus martangyang hami tuho. Amen. Mula tam ni hamunaman nang sialan nang sikap dibigyan muna hatan itu hatan aku patarisuk kami. Tuhan Yesus mamasuk ita sa luhut na. Sapi to napajupay tamu se di minggu nanang ro.